Shalom and welcome to Learn Hebrew Now. In today's video, we'll go over essential Hebrew vocabulary, phrases, and verbs that will be useful in everyday life. So, without further ado, let's begin. To say please or you're welcome, say בבקשה. בבקשה. All the best is כל טוב. כל טוב. Goodbye is להתראות. להתראות. Good luck is בהצלחה. בהצלחה. Happiness is שמחה. שמחה. Sadness is עצב. עצב. Tiredness is עייפות. עייפות. Hunger is רעב. רעב. Thirst is צמא. צמא. Heat is חום. חום. Coldness is קור. קור. Okay or fine is בסדר. בסדר. Correct is נכון. נכון. Mistake or wrong is טעות. טעות. Maybe is אולי. אולי. Sure or certainly is בטח. בטח. Immediately is מיד. מיד. Parents are הורים. הורים. A father is אבא. אבא. A mother is אמא. אמא. A brother is אח. אח. A sister is אחות. אחות. A nephew is אחיין. אחיין. A niece is אחיינית. אחיינית. An uncle is דוד. דוד. An aunt is דודה. דודה. Grandson is נכד. נכד. Granddaughter is נכדה. נכדה. A male baby is תינוק. תינוק. A female baby is תינוקת. תינוקת. A male relative is קרוב משפחה. קרוב משפחה. A female relative is קרובת משפחה. קרובת משפחה. Breakfast is ארוחת בוקר. ארוחת בוקר. Lunch is ארוחת צהריים. ארוחת צהריים. Dinner is ארוחת ערב. ארוחת ערב. Dessert is קינוח. קינוח. Oil is שמן. שמן.
שמן. Rice is אורז. אורז. Vinegar is חומץ. חומץ. Soup is מרק. מרק. Salad is סלט. סלט. A lemon is לימון. לימון. An onion is בצל. בצל. Garlic is שום. שום. Mushrooms are פטריות. פטריות. Hummus is חומוס. חומוס. Butter is חמאה. חמאה. Olives are זיתים. זיתים. Sauce is רוטב. רוטב. Sky is שמיים. שמיים. A cloud is ענן. ענן. Clouds are עננים. עננים. Shadow is צל. צל. A field is שדה. שדה. A desert is מדבר. מדבר. A cave is מערה. מערה. A lake is אגם. אגם. Shore is חוף. חוף. A leaf is עלה. עלה. Grass is דשא. דשא. Soil is אדמה. אדמה. A rock is סלע. סלע. Seashore is חוף ים. חוף ים. Bathing beach is חוף רחצה. חוף רחצה. An ocean is אוקיינוס. אוקיינוס. Hill is גבעה. גבעה. Bus station is תחנת אוטובוס. תחנת אוטובוס. A train station is תחנת רכבת. תחנת רכבת. A clinic is מרפאה. מרפאה. A hospital is בית חולים. בית חולים. A supermarket is supermarket. supermarket. A mall is קניון. קניון. A square is כיכר. כיכר. A bridge is גשר. גשר. A road is כביש. כביש. Crosswalk is מעבר חצייה. מעבר חצייה.
An elevator is מעלית. מעלית. Stairs are מדרגות. מדרגות. An exit is יציאה. יציאה. An entrance is כניסה. כניסה. To feel is להרגיש. להרגיש. To shower is להתקלח. להתקלח. To get dressed is להתלבש. להתלבש. To prepare is להתכונן. להתכונן. To meet is להיפגש. להיפגש. To decide is להחליט. להחליט. To understand is להבין. להבין. To remember is לזכור. לזכור. To forget is לשכוח. לשכוח. To ask or to request is לבקש. לבקש. To ask a question is לשאול. לשאול. To give is לתת. לתת. To receive is לקבל. לקבל. To want is לרצות. לרצות. To love is לאהוב. לאהוב. To hate is לשנוא. לשנוא. To help is לעזור. לעזור. To cook is לבשל. לבשל. To dance is לרקוד. לרקוד. To sing is לשיר. לשיר. To play an instrument is לנגן. לנגן. And to photograph is לצלם. לצלם. If you want to learn more and to support the channel so I can continue creating content for you, join my Patreon page. You can find the link in the description below. And if you enjoyed this video, press like and subscribe so you will be the first to know when I release more videos.